No yog peb tus phab ej os, ua kev haib kawg nkaus li na, txoj kev ntawm no. Ntxov li tam me seb nej lub npe hu li cas yog? Nug tus no ntej, tus no koj lub npe hu li cas? Kuv los kuv li Av Tuam nyob tom qab tsaus ntaj tuaj na. Qab tsaus ntaj los? Kuv tuaj nrog lawv ua ke no xwb. Tus pem no ne lub npe hu li cas? Tus tab tom ua no ne. Nov qab daim, rov qab hais dua. Ngaim Xia Pab no. Nej tuaj ua kev no ua tau tsawg hnub lawm? Tau ib tag xyoo los. Ib tag xyoo los. Ib tag xyoo ua tau npaum no xwb. Nej puas paub ua mas ces ua phem tag npaum no. Nws yog ua kom zoo me ntsis thiaj muaj nyiaj na. Tsis hau, tsis hau, tsis hau. Ua tsuag tsuag. Ua noj qab nyoog lawm, nej nyob lub teb chaws twg na? Peb nyob xeev Los Kiaj. Xeev Los Kiaj los? Xeev Kiaj. Xeev Kiaj. Xav Nas Xeev. Nas Xeev. Ua kom zoo me ntsis ne, tsam kuv thaij rau kuv coj mus khaws nom saib mas nej tuaj no. Ua cas tseem muab tab laim tag tag thiab ne? Tsis txawj ua kev ntag lauj.